CDC nih nan kut kan in tlaih hna. April ni 9 thawngpang ka rak chim lai. Chin ramkulh Hakha khua April ni 9 ralkap dokalnak cu Myanmar ram ca thlacamnak le kutzung thum salut hmanthlak langhternak in tuah a si. Ram le miphun ca thlacamnak cu Hakha khua Khrihfabu pariat ah i ṭhen in tuah a si. Cun chun hnu suimilam pakhat in pathum tiang ahohmanh leng chuak lo le dai tein ralkap uk duhlonak langhter a si i Laipuan cungah kutzung thum salut tuah lio hmanthlak langhternak zongin ralkap uk duhlonak langhter a si. Chinram chung khualian deuh ahcun ralkap uk duhlonak langhternak cu a phunphun in pehzulh cio a si tiah thawng kan theih. Paku ramṭhen Paku khua April ni 9 ah khuami le ralkap kar ah kahdohnak a chuak i zanlei suimilam 6 tiang ah a thimi minung 30 leng an si. Ralkap le palek nih April ni 9 zinglei suimilam 5 tluk ah Paku khuami runvennak siangngakchia sakhan kah hram an thawk. Ralkap le khuami kar kahdohnak a fah chin lengmang caah khuami minung 1000 leng zong khuachung ah um ngam ti loin an zaam. Duhlonak a langhtermi siangngakchia sakhan kahdohnak ah aa telmi pakhat nih a thimi kan tam ngai cang. A thimi hi meithal kuan nih a khen hna le cangka in a thimi an si lo. Kuanfang nih a khen hna hnu ah an thi tam tuk a chuah hnu ah a thimi deuh an si. Ni nikhat ah minung 30 leng kan nunnak a liam hi cu a tam tuk cang tiah a chim. Paku khua kahdohnak ah khuami a thimi an i chap rih kho tiah ruah a si i aa hliammi le tlaihmi zong tampi an um. Social online cheukhat ahcun Paku khua April ni 9 kahdohnak ah minung 45 nak tlawm lo an nunnak a liam cang tiah langhtermi tete zong a um nain cu kong ah fehternak a um rih lo tiah The Irrawaddy nih a ṭial. Kalaymyo ah tlaihkhih a tongmi KCA minung 18 chungah minung pasarih an thlah ṭhan hna. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Tahan ah mipi kilvengtu KCA minung pasarih cu ralkap nih April ni 9 ah an thlah ṭhan hna tiah thawng kan theih. Hi tlaihkhihmi hna cu April ni 7 zinglei kahdohnak ah ralkap nih minung 18 tlaih an rak si i anmah minung lawng si loin an ngeihchun hriamnam he an tlaih hna hi a si. Hi tlaihmi hna minung 18 chungah minung pasarih tu cu April ni 9 ah an thlah ṭhan hna i minung 11 tu cu an thlah rih hna lo tiah thawng kan theih. Hi lawng si loin Kale khua chungah a ummi Lai meithal vialte cu ralkap nih a rannak in nan ap dih lai. Nan ap lo i innkip chekhlennak kan tuah tikah nan inn chungah meithal kan hmuh ahcun fakpi in dantat nan si lai i tlaih nan si lai tiah khuachung ah ralkap nih mawṭaw in tlang an au. Asinain Kale um mino hna le khuami hna nih ralkap dokalnak cu a phunphun in an tuah i nihin tiang ahcun meithal zong a apmi an um rih lo tiah thawng kan theih. KIA camp a umnak pawng Laiza khua kiangkap ah ralkap nih hriamnam ngan in an kah hna. KIO, KIA camp a umnak pawng Laiza khua kiangkap ah Min Aung Hlaing ralkap hna nih hriamnam nganmi hmang in April ni 8 zan ah an kah hna. Hi kong he pehtlai in KIA chimphuannak nawlngeitu Buhmuci Nobu nih April ni 8 zan ah ralkap lei nih KIA ṭatmaha nga tang ummi Tatyin 19 le 24 ah an kah hna. Hi an kahnak hna hriamnam hi hriamnam nganmi lawngte a si. Voihra leng hriamnam nganmi an hman nain KIA lei ah aa hliammi le a thimi an um lo tiah a chim. Hi kahdohnak hmun hi mipi an um lonak a si caah aa rel deuh ngai. Hi hnu zong ah mipi umnak ah kah loin mipi um lonak ah kan kap hna seh. Mipi umnak ah bom le hriamnam an hman ṭhan ahcun hi nak fak deuh in kan doh ve cang hna lai tiah ralrin peknak a chim chap tiin DVB nih a ṭial. Committee Representing Pyitaungsu Hluttaw CRPH nih a chuahmi Federal Charter nakin tlangcung miphun i fonh in kan sermi phunghram tu hi rianrang tein an fehter deuh awk a si tiah Karen hriamtlai phu KNU ralkap umnak hmun No. 5 chimphuannak nawlngeitu Pado Man Man nih a chim. KNU hriamtlai phu ralkap umnak hmun No. 5 chimphuannak nawlngeitu Padu Man Man nih tlangcung miphun i fonh in kan sermi phunghrampi tu hi fehter deuh sehlaw Federal Army hi rianrang tein a chuak kho deuh lai. CRPH nih Federal Charter a chuahmi nakin atu kan chimmi hi a biapi deuhmi a si tiah a chim. Karen ramṭhen. Phapung pengkomh ah ralkap le KNU an i kap i ralkap nih raltuknak vanlawng an hman caah khuami thongthum renglo Thailand ramri ah an i dor tiin RFA nih a ṭial. Myanmar ram uknak a latu ralkap nih a ngeihmi lungmansung chawlehnak Myanmar Gems Enterprise cu America cozah nih chawlehnak phihmi cazin chungah a telh cang. Hi lungmansung zuarnak phihmi hi uknak latu ralkap hna tangka luhnak hrampi phih kan timh caah a si. Phihmi chungah hi lungvar mansung zuarnak ah zatuak 50 nak tam tangka hram a thlami vialte zong an i tel. Ralkap lutlai hna an chawlehnak phih ding hi pehzulh in kan tuah lai i ramdang zong nih an tuah ve nakding kan i zuam lai tiah America cozah Finance lei minister zung ramleng chawlehnak lei a tlaitu nih April ni 8 i cathanh an chuahmi chungah an langhter. Uknak latu ralkap cu European Union EU zong nih chawlehnak lei phihkharnak tampi a tuah ve cang tiah RFA nih a ṭial. DVC thawngpang a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.